אשרי יושבתך עוד על הרסל אשר וגורל אשר גמילוב. יתגדל ויתקדש שמיה רבא. יעמוד ובחירותו וימלוך מלכותו ויצמח פורקניה ויקרא משיחיה. ויחי וימי חי לכל בית ישראל בעגלא ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמיה רבא מבורך לעלם ולעולמי עולמייא. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא. לעילא מכל ברכתא ושירתא ותשבחתא ונחמתא לאמירא בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ורבנן ותלמידיהם ותלמידות תלמידיהם וכל מאן דסקין באורייתא וקיימא תורה דין וכל אתר ואתר. יהא לאון כל רב וחן וחסד ורחמים וכן אריכין וכן רוויחא ופקדון ופקדון בין משמיא ואמרו אמן. יהא שמיה רבא משמיא וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. שלום עמכם ובני עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. יהא שלמא רבא מן שמיא וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עשה שלום אמרנו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. מחשין הסורם על סמי ירמך במים כי משור על הגל תהרם וחנן מרכז שמר אז קודש ברוך הוא לזכת ישראל לפיקה חבל תרם את שני מרן החובץ זמן סיגל תרם ויד יסקדה ויסקדה שמי רבא יום דברה חירוסי וימלך מלכוסי ויצמח וקנה וקורא משיחי חייכנו וימיכנו וחיי דכל בית ישראל בעגלה בזמן קרי ואמרו אמן. יהא שמיה רבא מברך לעולם לעולמי עולמיא יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא לעילא מן כל ברכתא ושירתא תושבחתא ונחמתא דאמרינן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהן ועל כל תלמידי תלמידיהן ועל כל מאן דעסקין באורייתא די ואתרא דין ודי בכל אתר ואתר. יהא להון ולכון שלמא רבא חינא וחסדא ורחמין וחיין אריכין ומזונא רוויחא ופורקנא מן קדם עבודא ושמיא ואמרו אמן. יהא שלמא רבא מן שמיא וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. מ'איז דאך פותחין בברכה ובטוב, מ'גייט זיך אריין אין יום שהוכפל בו כי טוב, און דאס גופא אין דער סדרה. וואס הייסט כי תשא את ראש בני ישראל, אף על פי וואס אין ספרים ווערט געבראכט מער ניט ווי די ערשטע צוויי ווערטער, אבער דאס אליין איז דאך פארשטאנדיק אז ווי אזוי ווערט א כי תשא, דארף זיך דאס אנהייבן פון דעם עיקר הדברים, וואס דאס זיינען אידן שבשבילם נברא העולם, ביז וואנעט אז אפילו אויף א יחיד זאגט די גמרא אין א לשון פון חייב אדם לומר בשבילי נברא העולם, און דאס איז דאך א לשון פון חייב, וואס דאס איז דאך א לשון פון הלכה, איז דאך דערפון פארשטאנדיק אויף וויפיל דאס איז א פסק דין גמור, במילא איז דאך אויכעט פארשטאנדיק אז וויבאלד אז דער אייבישטער האט אזוי אנגעזאגט לישראל עם קרובי, איז דאך פארשטאנדיג אז ער גיט אלע מעגליכקייטן מידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה אז א איד זאל האבן אין זיך די ברייטקייט דורך דערויף וואס ער האט אלע כוחות בגלוי אויף דורכפירן אז די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן צוליב אים אליין אלס א יחיד און דארף גארניט אנקומען צו נאך א אידן, על אחת כמה וכמה אז ס'איז דא דער ענין פון ואהבת לרעך כמוך, איז דאך דאס נישט שייכות א איד איינער אליין, ס'דארף דאך זיין כמוך, איז דאך דאס שלא בערך, ווי כמדובר כמה פעמים ווי די גמרא פסק'נט אפ אז שניים וואס טראגן א משא טראגן זיי צוויי מאל מערער ווי צוויי מאל אזויפיל ווי יעדערער באזונדער, וכמדובר כמה פעמים בארוכה, וואס דאס האט זיך אויכעט מודגש אין כל הענינים פון דעם טאג, כמדובר ומוזכר לעיל, היום שהוכפל בו כי טוב, די פרשה איז די פרשת השבוע, מיר לעבן מיט דער צייט כפתגם פון דעם אלטן רעבן, איז דאס די פרשה פון כי תשא, ובפרט נאך אז מען מביא דעם המשך הכתוב, ובפרט נאך אז דאס איז דאך מובן מפני עצמו אז בשבילם נברא העולם, במילא איז דאך פארשטאנדיג אז צום אלעם ערשטן דארף זיין דער כי תשא את ראש בני ישראל, וכמדובר כמה פעמים ווי די גמרא פסק'נט אפ אז כי האט אין זיך עטליכע פיר פירושים, און איינע פון די פירושים אז דאס איז גאר פון א לשון פון וודאות, וכמדובר כמה פעמים בארוכה, וואס דאס איז דער ענין ווי דאס איז אין יום בחודש, יום בשבוע און יום בחודש אז מען קומט אויכעט אין י"ד, וואס דאס איז דאך פארבונדן, דער מולד הלבנה איז דאך פארבונדן מיט כ"ט יום יום וחצי, במילא איז דאך פארשטאנדיג אז ס'איז ניטא קיין פופצן טעג גמורים, ס'איז מער נישט ווי פערצן טאג מיט א ביסל, במילא איז דאך פארשטאנדיג אז דאס אויכעט קיימא סיהרא באשלמותא, שוין אנגעהויבנדיג אין דעם טאג. און דערנאך אויכעט ווי דאס איז אין חודש אדר בכפליים בשנה זו, איז דאך פון שישים יום וואס איז דאך מבטל, שישים איז דאך מבטל כל הענינים און מבטל בלתי רצויים, און מאכט פון אדרבה פון די בלתי רצויים מאכט דאס א ענין של אכילה, אז ס'ווערט דם ובשר כבשרו, במילא גיט עס נאך אים נאך מערער צו, על דרך פון אתהפכא, ניט נאר אתכפיא, נאר אויכעט אתהפכא דם ובשר כבשרו, וואס דאס איז דאך אויכעט אז דערנאך גייט מען דאך אריין פון חדשי אדר אין חדשי ניסן, וואס ווי די גמרא זאגט אין סיום פון מסכת ברכות, אז דער וואס זעט ניסן בחלום איז ניסי ניסים נעשה לו, אז ניט נאר דאס איז איין נון, נאר ווי אין ווארט ניסן איז דאך צוויי נונים, במילא דרש'נט דערפון אפ די גמרא אז דאס איז ניט נאר דער פשט צוויי נונים, נאר דאס איז כפליים לתושיה, במילא זאגט דערויף די גמרא דעם פירוש הפשוט אז דאס איז ניסי ניסים וואס דאס איז נאך מערער ווי פיר מאל, ניסים איז צוויי מאל און ניסים פאר דערויף צוויי מאל איז צוזאמען פיר, און אז זיי קומען אלע צוזאמען, ובפרט נאך אז ס'קומט גלייך נאך דערויף דער חודש אייר, וכמדובר בארוכה אין ספרים. און מבואר אויכעט אין חסידות אז אייר איז די ראשי תיבות פון די אברהם יצחק יעקב רחל, וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט די מעשה מרכבה און די מרכבה העליונה, כמדובר כמה פעמים וואס דאס איז אויכעט פארבונדן דערמיט וואס דאס איז דווקא אין ימי הקיץ און התחלה פון ימי הקיץ, אז גלייך נאך דערויף ווי ס'איז דא די הנהגה ניסית פון ניסי ניסים, דארף זיך דערנאך אויכעט דאס דורכנעמען די ענייני הטבע, במילא גייט מען אריין דערנאך אין חודש אייר, ס'איז אבער א טבע פון א אידן, במילא איז אין יעדער אידן איז ניכר אז ער געהערט צו אברהם יצחק יעקב רחל, און ניט נאר ער געהערט, נאר ער איז אליין א לעבעדיקע זאך דערפון, ווארום ביי אים אליין בעבודתו היום יומית האט ער די עמידה די עבודת אברהם, און עבודה פון יצחק'ן, און עבודה פון יעקב'ן, און עבודה פון רחל, וואס דאס איז פיר אופנים אין עבודה, און פון זיי אלעמען צוזאמען שטעלט זיך צוזאמען די ד' רגלים, וכמדובר כמה פעמים אז בשעת ווען האט מען א כיסא און מען ווייס אז דער כיסא שטייט אין אן אופן מסוגל און אן אופן מכוון, איז דאס דווקא ווען ער האט ד' רגלים, וואס אזוי איז אויכעט כביכול בשעת ס'רעדט זיך וועגן דעם אייבערשטן, וואס דער אייבערשטער איז דאך א שלש א חוט המשולש און אן אופן פון שלישי, אוריין תליתאי און אמת און אוריין תליתאי און דער אייבערשטער ווי ער באשטייט אויכעט פון ג' עניינים כמדובר בארוכה, ווען איז אבער דא די התיישבות אין אן אופן אז דאס איז א שטח ישר און אויף דערויף קען מען האלטן די כלי המשכן וכלי המקדש, וואס אויף דערויף דארף מען דאך האבן א שטח ישר, אף על פי וואס דער מקדש איז דאך געגאנגען ווי דער רמב ם איז מבאר בארוכה, ועל דרך זה פארשטאנדיג אויכעט בנוגע צו דעם מקדש השלישי ומקדש המשולש, וועט עס זיין דווקא אין אן אופן פון ד' רגלים, וואס דעמאלט איז דאס אין א שטח ישר און א קו ישר און המשכה ישרה, וואס דאס איז דאך אויכעט כמדובר דער ענין פון אייר און ענין פון ישר גייט זיך אלע זאכן צוזאמען, ועוד והוא העיקר, אז על דרך ווי דערמאנט פריער אז מ'האט די שנה וואס זי איז די שנה וואס איז היה תהא שנת נפלאות בתוכה, און אויכעט נפלאות בתוכה בכל מכל כל כמדובר כמה פעמים, און אין דערויף גופא איז מען שוין אריין אין זעקס חדשים אין דעם אין דעם יאר, וואס דאס איז דאך א ענין פון חצי שנה, און דאס איז דאך אז גלייך נאך דערויף האט מען גלייך דעם ענין פון ניסן כמדובר ומוזכר ומבואר כמה מקומות ובכמה ענינים, ועוד והוא העיקר אז פון דעם דיבור בענינים אלו זאל גלייך זיין דער בריא מזליה און בריא מזליה דער בריא מזליה כפליים לתושיה אין שני חדשי אדר, און ווען דאס ווערט א ענין פון שישים וואס איז מבטל כל ענינים בלתי רצויים און גרייט צו די כל הענינים צו חודש ניסן. וואס בניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל, און ווי רבינו נשיאינו האט מסביר געווען כמה פעמים אז ס'ניט דער פשט אז מ'דארף ווארטן ביז ניסן, נאר אין דעם טאג אין וועלכן מ'געפינט זיך, און בפרט נאך אז דאס איז א טאג פון יום שהוכפל בו כי טוב, און א טאג פון פרשת כי תשא, און א יאר פון היה תהא שנת נפלאות בכל, און כמדובר כמה פעמים ובפרט נאך אז מ'איז אויכעט דאס מקשר מיט דעם ענין הצדקה שמקרבת את הגאולה ומזרזת את הגאולה ביז וואנעט אז עס ווערט תיכף ומיד ממש, און מ'האט תיכף ומיד בנערינו ובזקנינו ובבנינו ובבנותינו געפינט מען זיך ביי ענני על ידי ענני שמיא בארצינו הקדושה און דארט אין ירושלים עיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ובבית המקדש המשולש מקדש אדני כוננו ידיך ותיכף ומיד ממש. אמן! Thank you.